Silahkan. Baik, terima kasih. Untuk pertama, bab 1. Latar belakang. Latar belakang. Indonesia merupakan negara yang kaya akan tanaman herbal sebagai bahan obat. Salah satu tanaman herbal yang memiliki khasiat sebagai obat adalah daun Ulang-ulang. Bab 1. Latar belakang. Indonesia merupakan negara yang kaya akan tanaman herbal sebagai bahan obat. Salah satu tanaman herbal yang memiliki khasiat sebagai obat adalah daun saga. Daun saga mengandung senyawa antioksidan, terutama flavonoid dan polifenol yang merupakan agen bioaktif antioksidan. Untuk rumusan masalahnya, bagaimana pengaruh variasi konsentrasi CMC-NA sebagai bahan pengikat dan manitol sebagai bahan pengisi terhadap sifat fisik tablet hisap. Kedua, berapa perbandingan konsentrasi CMC-NA sebagai bahan pengikat dan manitol sebagai bahan pengisi yang menghasilkan tablet hisap dengan sifat fisik yang optimum. Tujuan penelitian, mengetahui pengaruh perbandingan variasi konsentrasi CMC-NA sebagai bahan pengikat dan manitol sebagai bahan pengisi terhadap sifat fisik tablet hisap ekstrak daun saga. Yang kedua, mengetahui perbandingan konsentrasi CMC-NA sebagai bahan pengikat dan manitol sebagai bahan pengisi yang menghasilkan tablet hisap dengan sifat fisik yang optimum. Yang berikutnya adalah manfaat penelitian. Manfaat penelitian ini untuk mengerti khasiat daun saga. Yang pertama, antibakteri. Ekstrak daun saga telah terbukti memiliki kemampuan antibakteri yang luar biasa terhadap bakteri seperti Streptococcus pyogenes, penyebab radang tenggorokan. Yang kedua, meredakan batuk, pilek, dan demam. Salah satu keunggulan utama daun saga adalah kemampuan meredakan batuk, pilek, dan demam. Sifat antitusifnya dapat menghambat koordinasi bagian batang otak yang bertanggung jawab atas refleks batuk. Kemudian yang ketiga, meredakan panas dalam. Panas dalam bukanlah masalah sepele dan daun saga hadir sebagai penyembuh alami. Air rebusan daun saga bisa menjadi obat mujarab untuk meredakan panas dalam. Proses pembuatannya pun sederhana, tetapi efeknya luar biasa. Sariawan dan bibir pecah akibat panas dalam dapat diatasi dengan mengkonsumsi air rebusan daun saga secara teratur. Terima kasih, saya kembalikan kepada moderator. Baik, presentator selanjutnya yaitu siapa yang akan memaparkan bab 2. Baik, untuk bab 2 yaitu ada landasan teori. Untuk bahan tambahan yang berperan penting dalam pembuatan tablet hisap, yaitu bahan pengikat seperti CMC natrium. Kemudian bahan pengikat berperan penting terhadap sifat fisik tablet seperti kekerasan dan kerapuhan tablet. Bahan pengikat yang terlalu sedikit akan menghasilkan tablet yang rapuh. Sedangkan bahan pengikat yang terlalu banyak akan menghasilkan tablet yang terlalu keras. Jadi semakin banyak CMC natrium ya tambahkan, maka tablet akan semakin keras, tidak rapuh, dan waktu hancur semakin lama. Keunggulannya dibandingkan dengan bahan pengikat lain yaitu kompresibilitas baik, menghasilkan kekerasan yang sedang pada tablet dan cenderung mengeras dalam penyimpanan. Begitu juga dengan manitol, berfungsi sebagai bahan pengisi dan sekaligus sebagai bahan pemberi rasa yang memiliki peranan penting dalam keberterimaan.
Kemudian ada keunggulan manitol dibanding dengan bahan pengisi lain, yaitu mudah dalam pengeringan, granul mempunyai sifat alir yang mudah mengalir dan memberikan sensasi dingin di dalam mulut. Konsentrasi CMC digunakan sebagai bahan pengikat pada formula tablet hisap sekitar 1-6%. Sedangkan konsentrasi manitol sebagai pengisi yang bisa digunakan dalam pembuatan tablet adalah 10-90%. Menurut hasil penelitian Julianto dan Muprod, penggunaan manitol sebagai bahan pengisi pada tablet didapatkan formula optimum 70% dari bobot tablet. Menurut penelitian menggunakan CMC, konsentrasi 6% menghasilkan kekerasan 11,12 kg dan kerapuhan 0,25% dengan waktu melarut 20,4 menit. Syarat dari tablet hisap adalah kekerasan yang lebih tinggi dari tablet biasanya, yaitu 7-14 kg. Penggunaan dalam formula tablet hisap diharapkan mempunyai tingkat kekerasan yang tinggi karena CMC natrium memiliki sifat mengeras pada penyimpanan. Kombinasi kedua, eksipien diharapkan mampu meningkatkan kekerasan tablet, menurunkan kerapuhan tablet, memperlama waktu melarut dan meningkatkan respon rasa pada tablet hisap yang dihasilkan. Penggunaan kedua, ekspien bertujuan untuk mendapatkan formula optimum dilihat dari sifat fisik granul dan sifat fisik tablet hisap. Sekian, saya kembalikan kepada moderator. Baik, untuk presentator selanjutnya yaitu Paraj. Bab 3 menjelaskan tentang metode penelitian. Jenis penelitian ini dilakukan untuk menggunakan metode survei dengan pendekatan kuantitatif. Dalam metode survei ini diperoleh melalui kuesioner yang diambil dari populasi tertentu. Tahap awal yang harus dilakukan adalah persiapan yang mencakup penentuan populasi yang akan digunakan dalam penelitian ini. Populasi penelitian ini adalah orang-orang yang berada dalam Instagram. B. Pengumpulan data. Teknik pengumpulan data ini dengan cara polling dalam story Instagram salah satu akun anggota kelompok. Berikut adalah pengumpulan datanya. Yang setuju ada 54%, yang tidak 46%. Saya kembalikan kepada moderator. Baik, untuk presentator selanjutnya yaitu saya sendiri akan memaparkan bab 4. Karboksimetil selulosa natrium merupakan garam natrium dari polikarboksimetil ether dari selulosa. Nama lain dari CMC-NA yaitu Acusel, Sunrose, Blanose, Cellulose, Gum. Karboksimetil selulosa natrium merupakan serbuk atau granul putih tidak berbau, tidak berasa, dan bersifat higroskopis. Kelarutan CMC-NA mudah terdispersi dalam air pada semua suhu. Membentuk larutan koloid, karboksimetil selulosa natrium memiliki fungsi sebagai bahan pengikat dan konsentrasi yang digunakan dalam pembuatan sediaan tablet, yaitu 1-6%. Keunggulan CMC-NA sebagai pengikat yaitu memiliki kecenderungan untuk mengeras pada penyimpangan sehingga waktu disintegrasi lebih lama. Sedangkan manitol merupakan serbuk kristal berwarna putih, tidak berbau, memiliki rasa manis, dan dapat mengalir bebas. Keunggulan yang dimiliki manitol adalah merupakan bahan yang tidak higroskopik dan memberikan sensasi dingin di dalam mulut. Konsentrasi manitol yang digunakan dalam formulasi tablet adalah 10-90%. Yang terakhir, konsentrasi CMC-NA yang digunakan sebagai bahan pengikat pada formula tablet hisap yaitu 1-6%, sedangkan konsentrasi manitol sebagai pengisi yang biasa digunakan dalam pembuatan tablet adalah 10-90%. Terima kasih. Dilanjut dengan presentator yang terakhir yaitu Jaki. Jadi kesimpulan dari penelitian di atas adalah tanaman daun saga merupakan tanaman obat dari keluarga Fabaceae yang
memiliki habitus berupa perdu merambat, batangnya bulat, berkayu, daunnya majemuk, berselap-seling, menyirip ganjil, buahnya berupa polong, bentuk biji bulat, telur, dan berakar tunggang. Daunnya berkhasiat sebagai obat sariawan, obat batuk, dan radang tenggorokan, serta mengobati radang mata. Selain itu, daun dari tumbuhan ini dapat digunakan untuk mengobati jantung yang berdebar dan berkeringat dingin, meredakan panas dalam, dan mengatasi bronkitis, serta membuat rambut menjadi sehat. Uji aktivitas tanaman secara farmakologi yaitu aktivitas antihelmintik, aktivitas antispasmodik, kegiatan hemaglutinin, aktivitas stimulan otot polos, aktivitas teratogen. Uji aktivitas tanaman secara farmakologi yaitu aktivitas antihelmintik, aktivitas antispasmodik, kegiatan antieas, aktivitas stimulan otot polos, dan aktivitas antimikroba. Sekian, terima kasih. Baik, sekian pemaparan dari kelompok kami. Maaf apabila banyak kekurangan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.